Duncas, is isteddas cumenti si morrint e ita diventant a pustis chi funt mortas? Is isteddas morint candu sa fusioni nucleari spaciat. Non nc'est prus nudda de bruxai. Non nc'est nudda de bruxai. Sa s'istedda morit. Cumenti morit? Dipendit de sa massa de s'istedda. Cumentzaus dae is isteddas piticheddas, cun una massa pitica, cumenti podit essi su sobi. Su sobi at a fundi elementus fintzas a creai carbòniu e ossìgenu in su centru. Cussu chi abarrat est una bòcia piticheddedda, manna cumenti sa terra, fata de carbòniu e de ossìgenu sceti, meda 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 callenti. E custa bòcia pagu a pagu si fridat, ddi narant nana bianca in in italianu, si si fridat e si studat. E s'universu est prenu de custas bòcias tzerriadas nana biancas. Ddas bieus custas cun is telescòpius poita ddas bieus a bogai a fora unu paghixeddu de energia. Ddas bieus fintzas a candu si funt callentis, poita chi funt callentis ddas as a biri bellas biancas chi bogant a fora Cussu pagu de luxi chi chi abarrat, ma pagu a pagu si fridant e non si non ddas podeus prus biri.